Taniwch dyfodol darlledu Cymraeg. Taniwch dyfodol darlledu Cymraeg. Da ni wedi cael ein hawdd am ryw 15 mlynedd. Rai o'na ni wedi gwneud yn dda iawn allan o S4C. A mae gennau ofn bod y mis Mel wedi dod i ben. Does na ddim un ymgyrch tebyg wedi bod i sefydlu sianel fel S4C. Mae'n hollol unigryw yr ymgyrch dorfol a fiol. It was run by people who were prepared to risk a great deal, who were prepared to be labelled criminals and yes, to threaten to fast to death. Ond, nid yw S4C wedi bod yn atebol uwch yn ei lleidfa na'r weledigaeth a'i chreuodd hi. Mae'n gorfod bod yn sianel greadigol, yn sianel arloesol, yn sianel sydd yn rhoi bywoliaeth i sector annibynnol greu yng Nghymru. Ni ddim yn ymgyrchu am beth sydd gyda ni nawr. Ni ddim yn ymgyrchu am bobl mewn siwtiau neu bobl sydd wedi gwneud arian mawr mas o S4C. Ni'n ymgyrchu amdano sianel ni yn sianel bydd yn trafod pwy ydyn ni fel cenedl. Da ni eisoes wedi talu yn rhyd am y sianel yma. Da ni ddim yn mynd i dalu eto. Hwch i ni, mae'n cael i ni. Rydyn ni'n cofio dros tech i'r 4 gwynt. O rwan, mae angen resuscitio Superset Skin